no maluk-manek ba haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Fila hikas ho ha'u, José Kait, iha programa espesiál, Bainaka Espesiál Timor Post. I daudaun ne'e iha ha'u-nia sorin, Bainaka Espesiál i atuál prezidente Institutu Polítika no Relasaun Internasionál, doutór Fidelis Magalhães. Loron di'ak. Loron di'ak. Ligadu ho situasaun funu iha Médiu Oriente, tanba ida-ne'e maka média Timor Post konvida doutór atu bele fó took ita-nia espetativa ninia kona-ba influénsia funu iha Médiu Oriente, ita hanesan nasaun ki'ik iha Timor-Leste mós ita bele sente ninia efeitu iha loron sira tuirmai. Oinsá ita-nia hanoin kona-ba ida-ne'e? Uluk nanain ha'u haksolok mai iha Timor Post nia fatin, hasoru malu ho dala ida tan ho ita-boot, irmaun Zé Kait. Ha'u hakarak atu bá diretamente iha pergunta ne'ebé mak ita foti. Ha'u hanoin ne'e preokupasaun boot ba mundu tomak. Tanba funu ida-ne'e ne'e, ita bele dehan ho ita-nia impaktu ne'e kolosál, nia impaktu boot, boot tebes. Ne'ebé, agora, por enkuantu, ha'u hanoin ita seidauk sente maka'as, maibé husi tempu ba tempu, depende durasaun funu ne'e nian. Se durasaun sei naruk liután, entaun impaktu ne'e ha'u hanoin sertamente sei to'o, ita sei sente impaktu. Maibé ita kompara karik ida-ne'e ho tempu sira hanesan pandemia nia kotuk ne'e, nia iha diferensa uitoan ba situasaun ida-ne'e. Orsida ita bele ko'alia kle'an liután, mas impaktu ha'u hanoin, depende durasaun funu ne'e nian, depende funu ne'e luan tan, to'o iha ne'ebé, envolve tan parte hira iha funu laran ne'e, ita tempu badak ita sei bele haree, no sei bele to'o konkluzaun ne'ebé di'ak liu. Maibé tuir ita-nia observa no analiza, tanba saida maka sempre mosu funu beibeik iha parte iha Médiu Oriente? Iha Médiu Oriente ne'e, ninia problema prinsipál maka rikusoin, rekursus. Ne'e problema ida ke ha'u hanoin, mezmu ke dala barak iha dimensi oioin, dehan argumentu, dehan tanba relijiaun, et cetera. Maibé funu iha Médiu Oriente ne'e la'ós, akontese beibeik, la'ós tanba motivu prinsipál relijiaun, maibé tanba rikusoin no jeopolítika. Iha ne'ebá, mina barak liu iha ne'ebá. I iha nasaun sira ne'ebá ne'e, nasaun sira ne'ebá maioria produtór mina. I ne'e rejiaun ida ne'ebé maka nia besik liu Europa, maibé nia mós iha asesu ba Áfrika no ba Ázia. I nia mós besik Xina. Entaun, ida-ne'e maka ha'u hanoin motivu tanba saida maka Médiu Oriente, ka inglés bolu Middle East ne'e, kontinua sai fatin funu nian. Até própriu iha Irán mós, iha 1953, iha ne'ebá iha golpe ida, Irán rasik, golpe ida kontra primeiru-ministru altura ne'ebá ne'e Mossadegh, tanba mina. Tanba British, BP, British Petroleum altura ne'ebá, hakarak mina, nia hakarak asesu, domina mina ne'ebá. Entaun, nia sira rasik bá kolabora ho parte amerikanu nian, depois halo tun, halo monu governu ne'e, i kontinua reforsa fali Shah, ke liurai, ne'ebé mak ukun iha Irán, Irão, to'o iha 79 to'o revolusaun islámika ne'ebé mak mosu iha ne'ebá. I nune'e mós hanesan iha Arábia Saudita, ne'e mós família boot, família reál Saud nian, kontinua nafatin iha kaer ukun iha ne'ebá, tanba sira kontrola mina, no sira iha relasaun di'ak ho produtór sira mina nian. Ne'ebé mak nasaun ho kompañia, emprezas no nasaun hirak ne'ebé mak iha interese boot ba mina. I funu ida agora, funu ida lalais ne'e, ne'ebé mak mosu ne'e, hatudu dala ida tan katak relijiaun ne'e sekundáriu. Problema prinsipál maka interese estratéjiku, jeopolítiku no rekursus. Ezemplu maka kuandu wainhira funu ne'e mosu, ita haree katak paízes musulmanu sira, hanesan Arábia Saudita, hanesan UAE, hanesan Qatar, Bahrein, sira-ne'e afinál iha baze militár Estadus Unidus nian, no husi ne'ebá sira mós sai target ba atake iranianu nian. Entaun, funu ne'ebá ne'e sempre envolve kestaun rekursus. Uluk Iraun ho Irak mós iha 1980 e tal, iha funu. Ne'e mós fila fali ba iha kestaun rekursus. Ne'ebé, ha'u hanoin entre relijiaun ida mós funu malu, relijiaun ketak-ketak, motivu relijiaun ketak-ketak mós funu malu. I mezmu relijiaun ida mós hafahe malu tan. Relijiaun ida mós iha Ismaeli, iha Shia, sira ne'ebé maka la'ós Sunni, sira Sunni, sira Árabe, hanesan maioria husi Médiu Oriente ne'e barak liu maka ema Árabe. Agora iha Irán ne'e sira la'ós ema Árabe, sira ne'e ema Farsi. Ne'ebé kompleksu, mas ha'u hanoin katak fila fali ba iha interese jeoestratéjiku, jeopolítika no rekursus. Katak iha parte Médiu Oriente funu i bele mós iha ligasaun uitoan kona-ba petrolíferu. Será ke hanesan ita Timor-Leste mós ita dependénsia ba funu petrolíferu? Oinsá ninia implikasaun negativu ba ita nasaun ki'ik hanesan Timor-Leste? Ita haree de'it katak iha Hormuz, iha selat ne'e, strait ne'ebé entre Bahrein, ida entre UAE, entre Dubai ho Irán ne'e. Iha selat ida ne'ebá ne'e, 20 e tal por cento husi mina mundu nian sai husi ne'ebá. Sai husi ne'ebá, barak liu maka ba iha merkadu aziátiku, ba iha merkadu Xina nian, merkadu sira rejiaun ne'e. Entaun, wainhira iha funu iha Médiu Oriente, tanba sira-nia output ne'e boot tebetebes, situasaun ne'ebá bele fó, nia sei fó impaktu diretu ba iha folin mina mundiál. Wainhira sei fó impaktu ba folin mina mundiál, Timor-Leste hanesan nasaun ida ne'ebé mak prodús mina, sei goza uitoan ho aumentu presu ne'e. Mas ne'e wainhira, se karik Timor-Leste sei kontinua prodús, mas konforme ha'u hatene katak Timor-Leste nia produsaun oras ne'e para hela. Entaun, mas karik, se umpamanya ke Timor-Leste prodús hela mina ka, prodús hela gás ka mina, ho funu hanesan ne'e, kuandu mina folin sa'e, ita ninia revenue, ka rendimentu husi mina ne'e sei aumenta. Maibé nia pontu la di'ak husi ida-ne'e, ne'e hanesan katana karik ida sorin kro'at, ida fali ladún kro'at. Ninia la di'ak husi ida-ne'e maka iha tempu hanesan, hahán folin sa'e. Tanba kuandu mina sa'e, hahán folin iha mundu sa'e. Enerjia sa'e. Entaun, nasaun hanesan ita, se umpamanya ita kontinua prodús hela mina karik mós, iha parte ida ita ninian rendimentu ka pendapatan sei sa'e, mas iha parte seluk ita-nia despeza ka gastus mós sei sa'e. Tanba se mina folin sa'e, listrik nia folin, eletrisidade nia folin sei sa'e, transporte, hahán, importasaun sira-nia folin sei sa'e. Entaun, osan ne'ebé ita hetan la sufisiente atu halo kmaan tiha kustu ka despeza ne'ebé mak ita hetan. Tanba ne'e ba nasaun ki'ik hanesan ita, wainhira ita prodús mina, ita tenke buka dalan para atu mós labele depende mina. Ita tenke diversifika ita-nia fonte eletrisidade sira, ita tenke haree tau ba iha, haree ba iha uza loro-matan, uza bee ka uza anin. Hodi nune'e, mezmu ke presu mina iha mundu sa'e, ita ninian despeza ba iha bill, ba eletrisidade, ba enerjia la sa'e. I ita mós tenke prodús ai-han iha rai-laran. Prodús ai-han iha rai-laran para se presu mundiál sa'e ba ai-han, ita bele aguenta hela iha rai-laran ba ho presu ne'ebé ita bele estavel tanba ita iha kapasidade produsaun. Mas se wainhira ita kontinua dependente de'it ba iha importasaun hotu, ita vulneravel ba iha globál. Entaun, ida-ne'e mak ha'u nasaun hanoin, ne'ebé iha, bom, ita kontinua ita-nia konversa, ha'u hanoin, wainhira ba hanesan rai hanesan ita, Bainhira presu sa'e, ninia risku, ninia todan ne'e sei boot liu. Tanba hahán no nesesidades bázikas. No transporte mós sei sa'e, turizmu mós sei susar atu dezenvolve, tanba mina folin sa'e. No aviaun mós agora semo mai mós la di'ak ka lae. Entaun, setór ne'ebé mak sei hetan hanesan xoke maka'as, ida mak turizmu mós. Presu kombustivel sei sa'e, maibé ne'e ita produsaun para. Depois, durante ne'e mós ita dependénsia totál ba sasán importasaun. Mekanizmu saida maka governu bele antisipa ou utiliza atu bele neutraliza situasaun, turbulénsia ida mundu nian, mundiál nian? Ema balu, hanesan ita ko'alia halimar, balu ko'alia hanesan, ita-boot, hanesan, ha'u ko'alia tanba ha'u-nia ferik-oan husi Ermera. Balu hanesan, oh, ita iha Ermera ne'e, kuandu fa'an kafé, ema fa'an kafé, mas hemu fali kafé tahan. Loos ka lae? Loos. Ne'e balu hanoin ne'e kómiku, mas ne'e loos. Quer dizer, ó kuandu fa'an kafé, ó labele hemu kafé. Kafé tahan. Se ó hemu kafé, kafé ida hotu fa'an, ó hemu hotu. Nune'e mós se karik ita fa'an tua mutin, ita fa'an tua mutin, labele ita mak hemu hotu fali tua mutin be ita fa'an ne'e. Nune'e mós mina. Komu se ita fa'an mina ho gás, ita tenke uza fali eletrisidade ne'ebé mak ita iha ne'e, ita bele halo moris ou fonte eletrisidade ne'e, labele dependente fali ba mina. Tenke iha fali dalan diversifikasaun ida, ne'ebé mak ita bele dehan baratu liu, no bele halo baratu liu se ita kompara ho karik ita uza mina. Tanba ita fa'an mina, ita labele uza fali mina. Simples hela. Ne'ebé ba Timor, ita haree, ha'u nota governu avansa ona iha projetu iha Laleia, atu halo sai fonte be, la iha Laleia, ida be atu lori, la, solar power, solar power ne'e, atu halo generate eletrisidade ne'ebá, depois hodi fa'an fali ba iha grid públiku nian. Ha'u-nia internet sei bele la'o lalais liután. Tanba kestaun de tempu ka lae. Tenke la'o lalais liu para iha tempu badak, ita bele hetan persentajen ne'ebé boot liu ba ita-nia supply nesesidade eletrisidade nian husi fonte renovavel. Estudu uluk ne'ebé mak Noruega halo iha 2000 e tal mós hatudu katak ita bele uza bee no bele uza anin. I sira altura ne'ebá estudu ne'e dehan bee di'ak liu. Entaun, fonte de alternativa sira ba enerjia ne'e importante ba ita atu esplora. No atu uza. Se lae ita hanesan, se lae ita kontinua hanesan situasaun agora. Agora de'it sein tampa funu ida-ne'e, tinan-tinan ha'u hanoin ita hasai milhões 100 hanesan ne'e karik. 100 resin para fó subsídiu ba iha gazóleu. Hodi bele halo mantein funsionamentu ita-nia jeradór sira. Jeradór eletrisidade nian ne'ebé maka iha Hera, iha Betano, iha munisípiu sira. Ita gasta osan barak tebetebes. Ita gasta osan barak tebetebes ba diesel, ba gazoil. Gazoil ne'ebé maka ita importa mai hodi bele halo moris ita-nia eletrisidade. Mezmu hanesan ne'e mós, setór privadu sira, otél sira, sei complain, sei keixa nafatin tanba sira dehan eletrisidade karu liu. Dehan eletrisidade karu liu, ne'ebé sira hakarak atu governu atu buka dalan para halo intervensaun. Problema é que agora ne'ebé governu subsídiu tiha ona, subsidia tiha ona mós sei karu liu. Entaun, atu halo baratu ne'e oinsá? Sá tan ho agora, se presu mina mundiál mak sa'e maka'as liu. Agora ha'u lee iha mudansa ne'e susar mai ita keep track tanba nia muda hela, agora balu bate 15% e tal, mundialmente. Iha mundu tomak. Ne'ebé se presu ne'e sa'e nafatin, ita agora subsídiu tiha ona ba mina, ba diesel mós sei dehan karu, sei karu nafatin. Sá tan mina presu mundu sa'e tan. Entaun, buat ne'ebé mak governu ne'e bele halo mak ne'e diversifika, buka lalais, halo para projetu sira hanesan iha be, iha Laleia ne'e bele la'o no bele finaliza lalais. Tanba ita ohin husu kona-ba mina nia folin ne'e. Ou medida saida mak governu bele halo. I alternativa ida maka aumenta lalais ho produsaun. Mas produsaun ai-han iha kazu ida-ne'e diferensia diferente uitoan. Ha'u hanoin janela be odamatan ba mudansa radikál presu ne'e, ba mudansa presu ne'ebé mak radikál loos ne'e, kona-ba ai-han, sei slowly uitoan. Se ita kompara ho COVID-19. Ho COVID-19, tanba ninian be impaktu, ninia xoke ne'e brutál, i akontese iha kuaze nasaun hotu iha mundu, i ne'ebé mak iha xoke ba iha supply side, katak produsaun, nasaun hotu-hotu ne'ebé mak fa'an sasán, labele fa'an, tanba sira taka hotu odamatan, taka hotu fronteira, tanba sira antisipa katak COVID atu ataka mai, atu ataka sira, entaun sira la fa'an. Sira bandu para labele fa'an, fa'an ba rai seluk. I ró no aviaun mós la la'o tanba ta'uk ho pandemia ne'e. Ne'ebé supply side iha altura ne'ebá, supply mós iha xoke. Agora iha demand side, iha demanda, iha ita-nia rasik mós iha xoke tanba ita tenke impoin medida sira hanesan konfinamentu, medida sira ne'ebé maka halo ekonomia iha atividade ekonómika loroloron iha rai-laran la la'o. No satán iha altura ne'ebá, ita Timor ne'e kan, ita-nia família, maioria husi ita-nia família ne'e la iha osan extra iha uma. Se buat ida karik ita bele dehan sira-nian liquidity ne'e la extra. Entaun sira-nian osan be sira rai banku mós la extra, tanba barak maioria simu osan, fulan tomak ne'e han hotu ona. I la'ós hanesan rai seluk be kartaun kréditu, nia bele uza kréditu ne'e hodi bá kios ka bá banku, hodi foti husi kios ka foti husi vendedór sira. Iha Timor iha altura ne'ebá ne'e, ida-ne'e la iha tanba altura ne'ebá ne'e, tanba ema família sira la iha osan. Entaun bá kios, kios lakohi fó bon. Kios lakohi fó bon, tanba kios dehan hanesan ne'e, se agora ho konfinamentu sira-ne'e, imi-nia osan la iha ona, oinsá imi bele selu fali ami. I depois, ema sira be fa'an iha loja sira-ne'e mós, atu bá import fali sasán, hatama sasán husi Indonézia ka husi Vietnam. Aleinde sira mós taka sira-nia odamatan, mas se ita atu bá dere karik mós sira dehan, oke, ami loloos ne'e odamatan labele loke, mas agora imi mai dere, mas ami labele fa'an ba imi, tanba ami hatene katak imi selu labele. Tanba imi-nian ema iha ne'ebá la iha akses ba kréditu. Entaun, ya, ne'e hanesan difikulta ekonomia, no difikulta tantu sidadaun baibain, no mós difikulta ema ne'ebé mak fa'an, hanesan negosiante sira ne'ebé mak hatama sasán husi rai-liur. Tanba ne'e mak iha altura ne'ebá, ami rasik avansa maka'as ho inisiativa 200 dólar ne'e, 200 dólar ne'e. 200 dólar ne'e balu hanoin dehan kómiku, kuandu ha'u ko'alia televizaun, balu, oh, Fineis ko'alia ne'e kómiku, ne'e hanesan tau ne'e foto ne'ebá, foto la dún di'ak ida, mas tau foto ne'ebá. Tau foto ne'ebá, mas ideia prinsipál husi halo anúnsiu ba iha 200 dólar antesipadamente ne'e para atu jamin de'it katak kios sira Timor laran kontinua fó bon. Kuandu kios sira, loja sira hatene katak intervensaun husi governu sei mai, sira brani fó bon. Kuandu sira brani fó bon, família sira hotu sei kontinua nafatin, bele bá iha kios sira, bele bá bon. Tanba, se la iha jaminan ruma, sé mak atu fó bon? Kuandu ema la fó bon, sasán folin sa'e, asesu ba la iha, no ita-nia kapasidade atu, ita-nia kbiit atu lori hahán husi liur tama mai la iha, sé mak sofre liu, ita-nia populasaun baibain sira. Ne'ebé, osan intervensaun altura ne'ebá 200 dólar ne'e para atu jaga, para atu garante katak supply chain. Katak, ou katak dehan be supply ba ai-han ne'e la kotu. No sidadaun sira bele iha nafatin asesu ba iha loja sira, no ekonomia, apezar de iha krize ne'ebé, iha pandemia ne'ebé forte, komunidade sira bele nafatin iha asesu ba kréditu, atu nune'e sira bele responde ba nesesidade moris sira-nian iha situasaun pandémika. Sin. Ne'ebé komparável, halo komparasaun. Agora, situasaun de agora ne'e, agora tanba, perdaun, ita fila fali ba pontu ida ohin ha'u ko'alia ne'e, agora ne'e, ha'u dehan ladún hanesan, tanba, mezmu ke iha funu, mas nasaun sira la taka fronteira liuliu iha ita-nia rejiaun. Tanba ita-nia merkadu dependente liu ba iha Vietnam, ba Indonézia, ba iha Tailándia, ba iha Kamboja. Ne'ebé ita, por enkuantu ne'e, ita di'ak hela. No Xina mós loke hela. Agora, uluk tempu Covid ne'e la iha, ne'e taka hotu. Ne'e Vietnam mós bandu atu fa'an sira-nia hahán ba nasaun seluk. Kamboja mós bandu, até ha'u cek ho WFP mós, WFP ninian gudang mós stok hotu, sira labele fó hahán ba nasaun sira ne'ebé presiza, tanba sira tenke jamin hela katak situasaun kuandu piora, sira iha asesu ba ai-han. Mas agora ne'e seidauk, agora folin mak sa'e, folin mak sa'e. Mas merkadu sira sei la'o normál hela. Ne'ebé Timor, se ita-nia sidadaun sira, se ita-nian businessman, business people, se ema sira business sira kontinua atu sosa sasán, bele sosa sasán normalmente, husi bele kontinua normál, presu mak sa'e, klaru, mas sei bele kontinua normál, tanba supply side ne'e, nia seidauk tohar, la rahun 100%. Mas bainhira Covid rahun 100%. Oke. Prezidente, ita haree karik eskalasaun funu ne'e piór ba oin, piór liu. Ita nota ka lae ninia efeitu negativu prinsipál ba nasaun Timor-Leste ne'e? Ita nota implikasaun saida loos ba Timor-Leste? Buat ita agora daudaun ita haree ona katak ita-nia rua, primeiru kona-ba kombustivel ho ai-han. Ne'e kona-ba presu ne'e, karik iha tan seluk husi pontu rua ne'e. Kombustivel, ai-han, ai-han tantu ita atu sosa mós sei karun, ita fa'an mós karun. Entaun, ikan sira mós, se ita atu kaer ikan mós, se ita agora se governu dehan servisu maka'as para atu hadi'a kapasidade peska, mas kuandu presu mundiál sa'e, ba mina, ba enerjia, klaru, ikan nia folin sira mós sa'e hotu. Entaun, problema ho situasaun funu globál hanesan ne'e, ita hotu-hotu agora tun ba telemóvel, loos ka lae? Ita hotu tun ba telemóvel, ita hotu tun ba iha televizaun. Saida mak akontese ho funu hanesan ne'e, ema sira iha osan hakarak atu halo investimentu ne'e ta'uk. Sira ta'uk atu halo investimentu. Tanba ema dehan osan ne'e animál ida paling ta'uk-teen. Osan ne'e. Nia hakarak aman ka seguru uluk mak foin nia bele boot ka nia bele muda an ba mai. Se funu ida hanesan ne'e kuandu kontinua, Timor kan agora dehan tama ona ASEAN, ita tenke dudu investimentu maka'as. Mas se funu hanesan ne'e, funu ida-ne'e mak kontinua, volume investimentu ou osan ne'ebé la'o ba mai iha mundu ne'e, ne'e sei tun, sei redús. Entaun, osan sira be tradisionalmente mai husi país sira Médiu Oriente ne'e, sei hakarak bá hotu halai ba fatin be aman. Maioria sei halai ba Amérika, sira sei halai ba merkadu ba Nova York, ba Beijing, ba Shanghai, ou ba Londres. Sira lakohi kontinua espande. Tanba sira hatene dehan ninia risku be aban-bainrua ne'e sei bele iha tanba funu ida-ne'e. Entaun, saida mak akontese, ema nia hakarak, vontade hakarak atu halo luan investimentu ne'e, atu halo boot investimentu rai liur ne'e sei tun. Entaun, Timor koko hela agora isin hanesan book an hakarak atu book an lalais, book an moris, para atu dada investimentu, mas situasaun hanesan ne'e, vontade no kapasidade husi setór privadu internasionál sira atu foti risku ne'e reduzidu. Entaun, ne'e ha'u ne'e hanesan impaktu. Tuir fali mai impaktu ida ne'ebé mak bele akontese tan mai Timor, maka espera Xina sira la envolve, la tama tan iha funu ne'e. Se nasaun sira hanesan Xina tama ka Austrália tama tan, entaun ema ninia preokupasaun seguransa mundiál, seguransa rai-laran no seguransa rejionál ne'e aumenta. Wainhira hanesan ne'e ona aumenta, iha tendénsia ida ke kresimentu be mundiál globál ne'e sei tun. Tanba tuir FMI ka IMF ninia predisaun ne'e dehan tinan ida-ne'e, se la iha funu karik, kresimentu globál, mundiál, mundu tomak ne'e, 3,3 ka hanesan ne'e por sentu. Mas agora se funu ne'e mosu tan, kresimentu la iha. Se kresimentu la iha, quer dizer que produsaun la iha, investimentu la iha, i nasaun hanesan ita ke koko hela hakarak atu dezenvolve ita-nia an, sei hasoru difikuldade. Ne'ebé, mas preokupasaun ha'u hanoin, depois sasán folin bele sa'e. Ezemplu, kontinua nafatin sasán folin sa'e, ne'e ezemplu, sasán sira iha prodús ne'ebé ita sosa husi Xina, ne'ebé por enkuantu agora ita sosa baratu hela. Sasán barak mai husi Xina. Ita bele komenta, ita bele konkorda, la konkorda, ita-nia polítika imigrasaun ne'e, ita bele, asuntu kerek ida. Mas o facto é que, faktu mak ne'e, sasán baratu liu. Sasán agora ne'e, ita bele sosa baratu liu, ezemplu, se ita roupa ida mós, agora baratu liu, tanba ita iha asesu ba merkadu Xina ne'ebé prodús iha volume boot. Ita hola lalika buat saida, ita hola sabet ida de'it mós, uluk sabet 5 dólar, agora sabet tun tiha ona ba 2 dólar setengah, 2 dólar liu ou 3 dólar. Simentu. Simentu uluk karun. Uluk atu halo uma ne'e, kustu halo uma iha Timor ne'e karun tebetebes. Ha'u lembra iha 2007, perdão, la, 2012, ita hatene katak altura ida, to'o tempu ida, depois de krize mundiál, ekonomia mundiál, iha 2008 ne'e, depois de ida-ne'e, simentu altura ne'ebá saku ida bele sa'e to'o dolar 9 ka dolar 10 hanesan ne'e. Agora, ho supply ne'ebé mak ita hetan husi Xina, presu tun. Mas sira-ne'e hotu depende ba Xina ninia asesu ba mina ne'ebé baratu. Loos ka lae? Se Xina la asesu ba mina ne'ebé baratu, mina mós karun, Xina sasán sira ita sosa husi Xina ne'e, ne'ebé maka atu prodús presiza mina ne'e, folin sei sa'e hotu. Entaun kustu ba ita atu halo uma ida mós sei sa'e. Uma ida nia folin uluk ita hasai 20 mil, bele halo uma di'ak ida ona. Agora ho se mina sa'e, sasán folin sa'e iha mundu tomak. Klaru, ita atu halo uma ida sei presiza osan barak liután. Entaun, ne'e impaktu ne'ebé mak sei akontese. Mas além de, mas fora husi ida-ne'e, impaktu boot ida mak ha'u hanoin sei tuirmai ke ita hotu, dala ruma ita haluha tiha mak ita timoroan sira hela iha rai-li'ur. Ne'e dala ruma ita haluha tiha, loos ka lae? Loos, loos. Ita-nia família sira rai-li'ur, hirak ne'ebé mak iha UK, barak liu iha Inglaterra, iha Europa ne'ebá, balu iha Portugal. Balu iha Israel. Balu iha Israel, embaixadór ita-nian iha Abu Dhabi, no ninia ekipa iha ne'ebá. Sira iha situasaun ida ke difisil tebetebes. Até própriu ha'u rasik mós loloos bá viajen tiha ona, mas agora tenke kansela hotu, tanba funu ne'e. Mas agora ha'u la, agora ita-nia maluk sira ne'ebé, timoroan sira ne'ebé mak hela iha rai-li'ur. Ho funu ne'e kontinua, aban-bainrua keta ida-ne'e prolongadu, tenke buka fali rute foun. Se buka fali rute foun, nia presu tenke sa'e boot liu ba sira atu mai Timor. Entaun sira atu mai Timor mós difisil. Ita husi Timor atu ba sira mós difisil. Sira iha ne'ebá karik mós, sira iha UK karik mós. Sira halo osan hetan rendimentu fulan-fulan. I uluk ne'e baibain lia mate lia moris sira haruka mai ona Timor. Tanba rai mundu aman hela. Sira mós sente hanesan kontente hela, ne'ebé lia mate ka lia moris ida atu prenda, haruka mensajen ba, husu han tiha ona ka seidauk, se seidauk hatán, hateten haruka lai 100 dólar mai, 100 dólar ka 200 dólar ida mai lai. Agora, sira mós labele kontinua laran di'ak nafatin, tanba sira mós tenke antesipa, la hatene funu ne'e atu to'o ne'ebé. Tanba sira mós iha ta'uk, iha preokupasaun ida-ne'e nia laran. Entaun, sira uluk ne'e fó mai Timor mamar, lia mate, lia moris, sira fó mamar. Agora sira tenke redús. Sira atu fó mai, tanba sira mós tenke jaga hela, keta situasaun iha Europa mós sei piora karik. Entaun, se ida-ne'e kontinua, klaru, ita-nia família sira ne'e, ne'ebé maka dependente ba iha remesas ou remittances, osan ne'ebé mai husi ita-nia maluk sira li'ur haruka mai, sira mós tenke redús ona, tanba sira haruka ba husi 100 dólar, la haruka ona mai 100 dólar, haruka mai 50 de'it ona. Tanba sira mós antesipa situasaun iha ne'ebá. Sira ne'ebé iha Koreia, iha Japaun mós, iha Koreia, iha Austrália mós, tanba funu ida-ne'e mosu beibeik iha ita-nia telefone loroloron, sira mós la'ós sente otimista hanesan uluk. Entaun, ita-nia alin sira iha Koreia, sira iha Austrália, haruka mai sira dehan, ei, keta halo funu ne'e kontinua karik, keta ekonomia, funu ne'e hanesan kona-ba Xina, se funu ne'e envolve tan Xina, Austrália nia produsaun sira, produtu sira, folin la iha. Entaun, ita-nia traballadór sira ne'ebá mós sei bele lakon servisu. Entaun, ita-nia alin sira ne'ebá mós tenke hanoin para atu poupa ona, atu rai osan. Tanba ho situasaun krize hanesan ne'e, ema hotu-hotu hakarak hanoin atu poupa, atu evita risku. Wainhira hanoin atu poupa, kresimentu sei tun. Ne'e maka risku sei akontese. Prezidente, daudaun ne'e mós Timor-Leste iha tinan kotuk sai ona. Ita bolu ha'u Fidelis, ita bolu ha'u prezidente ne'e. Halo, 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 hakora. Halo, hakora, hakora. Outubru fulan kotuk, tinan kotuk, Timor-Leste mós adere ona ba ASEAN. Ita-nia pontu de vista, ita garantia ka lae karik reforsa ita-nia kooperasaun bilaterál ho nasaun Vietnam, Malázia, ne'ebé durante Tailándia, ne'ebé durante ne'e ita halo kooperasaun liuliu kona-ba ekonomia, liuliu ai-han nian. Karik ita-nia governu reforsa, ka ita-nia estadu reforsa kooperasaun bilaterál sira-ne'e, ita sei garantia sei la iha implikasaun ba ita-nia três ba iha sira-nia rai-laran. Ba nasaun hanesan ita-nian ne'e, relasaun be rejionál importante. Tanba ita diversifika ita-nian be fonte ka lae. Kuandu ita diversifika hanesan ne'e garante seguransa mai ita. Entaun, se ita hakarak seguru, ita tenke diversifika. Ne'e. Maibé diversifikasaun ne'e mós tenke akompañadu ho reziliénsia. Reziliénsia ne'e ita bahasa dehan ketahanan ne'e. Ne'ebé ketahanan ne'e katak saida, katak ita mós iha kapasidade rai-laran rasik, ita prodús rai-laran. Ne'ebé ita-nia asesu ba merkadu ne'ebá tenke iha, mas ita mós tenke prodús rai-laran. Mas cara para ita atu prodús rai-laran ne'e hanesan ne'e. Se ita hakarak atu ketahanan de'it, atu bertahan de'it, ne'e di'ak, maibé ita la boot. Agora ita atu boot ne'e, ita ninia tátika ba bertahan ne'e tenke prodús barak para ita bele fa'an ba rai-liur. Iha tempu hanesan, ita mós bele konsumu rai-laran. Entaun, forma seluk dehan, ita bele asina, bá asina ho Xina, ho Vietnam, ho nasaun sira ita bele asina bá. Maibé ita mós tenke haree, sira-nia container mai ne'e tenke, sira-nia container ne'ebé mak mai husi sira-nia rai, ita sosa sasán sira-nia rai ne'e, ita mós bele enxe fali sasán para haruka fila fali. Loos ka lae, agora labele container mai nakonu fila mamuk. Entaun, se wainhira ita-nia orientasaun ne'e atu ita bele fa'an ba sira, ajuda ita, tanba ita sei prodús resin. Be produsaun be ita prodús ne'e bele di'ak ba iha, responde ba iha demanda ou prokura husi merkadu rejionál. Mas iha tempu hanesan, nia mós bele ajuda ita para atu bele responde ba iha nesesidade rai-laran. Entaun, ne'ebé, hodi ne'e atu ho forma simples dehan katak fonte rejionál importante, asesu ba iha merkadu rejionál importante, maibé ita mós tenke hanoin atu oinsá atu bele prodús rai-laran. Ne'ebé ha'u hanoin rua ne'e la'ós hanesan inglés karik dehan zero sum. Zero sum ne'e dehan atu manán husi ne'ebá tenke lakon hotu husi ne'e, la iha. Dehan ka ha'u só bele dehan de'it, ha'u hakarak atu dehan katak ita bele hadi'a halo metin relasaun ho rejiaun, para ita bele sosa sasán baratu husi sira, iha tempu hanesan fa'an sasán ba sira. Ne'ebé sira mós manán, ita mós manán. Nah, tenke hanesan ne'e. Ne'e di'ak, ne'ebé ha'u parabeniza governu ba governu nian esforsu atu loke asesu ba merkadu sira. Nasaun ki'ik hotu-hotu iha mundu iha estratéjia ida, inklui mós Singapura, estratéjia ida ba ninian survival, ka ninian sobrevivénsia ne'e, maka iha asesu ba iha, asesu ne'ebé di'ak, i impedimentu ba nia rejiaun, ba merkadu rejionál. Ne'e nivel susesu. Mas nasaun ki'ik ida, hanesan ita hakarak taka an 100%. Dehan ita só han buat ne'ebé mak ita kuda, ne'e ita la bá oin. Entaun ita bele kuda balu, ita kuda para fa'an no para han. I iha tempu hanesan ita mós, se karik hakarak atu sosa husi rai-liur, sosa ida ne'ebé baratu liu, ita bele bá sosa ida ne'ebé baratu liu. Singapura mós halo hanesan ne'e, Indonézia rasik be nasaun boot mós halo hanesan ne'e. Ne'ebé nasaun hotu-hotu halo hanesan ne'e, tanba ne'e mak foin lalais ne'e kuandu US dehan tau tarif ne'e, kuandu tau impoin tarif ne'e, nasaun ki'ik sira mak brontak liu. Tanba nasaun ki'ik hanesan ita ne'e la hetan vantajen boot wainhira iha tarif, ka iha, wainhira iha tarif ou impozisaun tarif hanesan ne'ebé mak US halo. Ita ne'e hetan benefísiu boot liu kuandu la iha tarif, kuandu iha asesu ba merkadu ne'ebé bele livre liu. Sin. Maibé durante ne'e ita-nia importasaun ne'e, maioria ne'e iha kafé de'it. Ou ita esporta, sin. Deskulpa, esportasaun kafé de'it. Maibé ohin ita dehan atu tenke, ohin ita dehan tenke, ita labele lakon. Se ita importa mai, ita-nia esportasaun mós tenke bá. Kona-ba produtu saida de'it. Maibé durante ne'e ita Timor-Leste, i maioria liu iha kafé de'it. I ba produtu sira seluk, ai-han no ortikultura sira-ne'e seidauk. Karik ida-ne'e ninia be problema saida, karik ita nota. Buat ita ko'alia kona-ba asuntu rua. Sin. Anu, ke, rua ke iha ligasaun, buat ne'ebé mak ita foti ne'e. Ida produsaun, ida fali asesu merkadu. Sin. Loos ka lae? Sin. Entaun, ida ne'ebé mak mai uluk? Ó bá ko'alia uluk ho, ita bá ko'alia uluk ho Xina ka, ho União Europeia ka, ho Tailándia dehan, imi sosa ami-nia sasán ne'e, ita ko'alia hanesan ne'e uluk ho sira, sira konkorda uluk ka, ka ita dehan, oh, ami prodús uluk tiha mak, ami prodús prontu tiha, mak ba sira dehan imi sosa ami-nia sasán ne'e, rona ne'e la hanesan. Iha ligasaun, maibé iha dimensi ketak-ketak uitoan. Iha kazu ita-nian, agora komu ita tama ona ASEAN, no ita mós iha diplomasia ne'ebé mak la'o di'ak. Entaun iha diplomasia ekonómika ne'e ne'e, loke fó biban mai ita, dehan ba sira katak imi sosa ami-nia sasán ne'e, agora sira dehan ba ita dehan, oke, ami prontu sosa imi-nia sasán. Entaun Timor dehan, imi presiza saida? Agora, wainhira sira dehan imi presiza saida ne'e maka, ita-nia ministru komérsiu, Ministériu Komérsiu, tenke tun hamutuk husi ho parte sira-nian, haree dehan, sasán saida, saida maka ami hakarak atu fa'an ba imi, no imi bele sosa husi ami. No sasán saida, saida maka ami atu sosa husi imi. Entaun, ho ida-ne'e, ita hahú prodús. Tanba ó prodús mamuk, ita prodús mamuk de'it, enxe gudang nakonu, sein hatene merkadu hakarak saida, ne'e ita-nia sasán sira bele aat hotu loos ka lae? Se ita prodús agora, ita asumsi de'it, ida de'it dehan, oh, Xina hakarak hudi, hakarak hudi, hakarak hudi. Entaun ita, ó hakarak hanesan haas, haas, haas. Ita prodús tonelada, tonelada haas. Depois to'o ikus ba dehan afinál Xina lakohi ita-nia haas. Xina afinál iha ne'ebá prodús haas di'ak liu, haas kualidade di'ak liu. Por isso ko'alia mai hanesan ita-nia haas folin la iha. Loos ka lae? Entaun, ema ne'ebé mak hanesan investe ne'e la konosa. Ne'ebé, asesu merkadu ne'e, ne'e importante. Agora, kona-ba Timor, iha kontestu ida agora ne'e, ha'u hanoin buat ne'ebé mak governu halo, mak loke be asesu, market access ne'e. I buat ne'ebé governu mós tenke halo tan maka kontribui ho parseria ho setór privadu nasionál, ho agrikultór nasionál sira hahú prodús. Hahú prodús, bainhira governu hatene tiha ona katak iha prokura ka demanda husi merkadu ba materiál ka ba produtu tertentu. Entaun bele hahú prodús ona. Ne'ebé, ha'u hanoin, em relasaun ho Xina, por ezemplu, iha, por ezemplu, Xina nia merkadu ne'e boot, sira sei kontinua presiza atu han. Sira sei buka nafatin, sei kontinua han. Sira sei buka nafatin ai-han ba buat hotu. Buat barak, produtu tasi nian mós sira hakarak atu sosa. Nune'e mós União Europeia. Só ke sira sei iha faze ida to'o agora, lista ida be atu sasán be ita bele fa'an, to'o agora seidauk iha aprovasaun entre parte ita-nia ho parte sira-nian. Ida-ne'e mak ita tenke halo diplomasia ekonómika ne'ebé forte, tanba ba nasaun boboot sira, sosa no fa'an ne'e mós halo parte husi diplomasia. Entaun sira sosa husi ita, tanba sira hatene katak sira hakarak atu halo boot, halo luan sira-nia espasu, sira-nia podér diplomátiku em relasaun vis-à-vis ita. Ora, ita mak tenke halo negosiasaun ida-ne'e, i ita tenke haree saida, saida mak ita bele fa'an, embaixada sira tenke book an moris. I iha governu nia laran, ministériu sira ne'ebé maka responsavel liu MECAE, MECAE tenke book an moris liután. No turizmu, no komérsiu, no agrikultura, bele kria, bele iha komisaun, bele halo boot komisaun ida, para halo moris produsaun rai-laran, hodi bele responde ba nesesidade rai-laran, mós ba iha nesesidade esportasaun ba rai-liur. Indonézia de'it mós tinan-tinan, kuandu Ramadan hanesan ne'e, ha'u rona, ha'u foin lalais ha'u Jakarta, ha'u hasoru ha'u-nia amigu ida iha Kamar Dagang Indonézia nian. Nia hateten tinan-tinan sira sei kuran ba iha na'an-karau. Na'an-karau. Ne'ebé sira hakarak atu hola, se Timor fa'an na'an-karau karik, se fa'an karau karik, na'an, no karau moris ka na'an-karau. Sira hakarak sosa husi Timor, tanba tinan-tinan durante Ramadan, no fim do ano ne'e, dala ruma, to'o fim do ano, dala ruma kuandu tempu Natál, ka tempu Ano Novo ne'e, até mantolun mós la to'o. Ne'ebé oportunidade hirak ne'e iha, ha'u hanoin governu hatene hotu, ema ko'alia bá, ko'alia mai, mós dala barak ona, mas importante maka governu bele buka dalan atu servisu ho setór privadu nasionál, servisu ho bele kooperativa sira, agora Sekretáriu Estadu Kooperativa mós agora atividade bá mai hela, bele servisu ba, importante aumenta output ba produtu hirak ne'ebé mak merkadu buka. Sin. Oke, maun Fidelis, ita foku liu de'it ba produsaun ai-han. Ne'ebé ita bele sai uitoan husi ita-nia asuntu ne'e, por ezemplu, hanesan ohin ita dehan be timoroan sira iha rai-liur. Será que dalan internasionál sira hotu-hotu taka, nasaun hotu-hotu taka tanba implikasaun husi funu ne'e? Maneira saida mak governu bele utiliza atu bele rezolve sira-nia problema sira iha ne'ebá. Tanba osan sira atu haruka mai mós, ida-ne'e susar uitoan. Maneira saida karik ohin ita bele adianta ona, mas karik iha tan seluk bele divulga para ita-nia leitór sira ka haree-na'in sira bele komprende liután ita-nia situasaun. Epá, ne'e, ida-ne'e susar uitoan ba ha'u atu rekomenda buat ruma tanba situasaun sira la hanesan. Timoroan sira balu, por ezemplu, balu ne'ebé mak iha UK ne'e, balu até sidadaun tan iha ne'ebá ona. Balu sidadaun UK nian, balu iha rezidente permanente, PR, permanent resident ne'ebá nian. Ne'ebé balu hakarak fila, balu lakohi fila. Ne'ebé solusaun ne'e kompleksu, ne'e só bainhira situasaun ne'e hanesan eleva to'o ne'ebá, ita bele, ha'u hanoin bele hola medida ruma. Mas iha kontestu ida-ne'e hanesan, klaru, estudante sira ne'ebé mak rai liur, dala ruma sira, bainhira sira bele hakarak fila tanba sira iha ne'ebá ne'e kan iha situasaun, iha status ne'ebé maka temporáriu, ka lae. Ita bele bá foti sira, lori sira fila. Ne'ebé bele aviaun taka halo nusá mós, governu bele freta aviaun, por ezemplu, bá tula sira, lori mai. Maibé agora ha'u hanoin sei sedu liu para ita atu bele ko'alia kona-ba ida-ne'e. Tanba ha'u hanoin sira ne'ebé mak iha Médiu Oriente rasik, hanesan iha Israel. Sira ne'ebé maka iha Dubai. Sira rasik, se sira hakarak fila karik mós, dala ruma espasu be aéreu ne'e la loke. Ne'ebé atu tama sai nasaun hirak ne'ebá mós agora sei komplikadu tebetebes. Tanba ita bele haruka aviaun bá, mas aviaun ne'e bele tiru monu tiha. Loos ka lae? Bele tiru monu la'ós de'it parte Iraun nian maka tiru monu, defeza be Dubai nian rasik bele tiru monu fali, hanoin dehan ida-ne'e, tanba deskuidu sempre akontese, akontese barak, bainhira iha Azerbaijan mós akontese, Malaysian Airlines mós uluk akontese, i até própriu Iran, kuandu Soleimani mate iha 2020, ne'e mós akontese. Ne'ebé situasaun ida-ne'e ne'e situasaun difisil, ne'e nasaun sira be osan iha rasik, nasaun ne'ebé mak kbiit mós hasoru difikuldade boot para com, em relação ho sira-ninian esforsu atu hasai sira-ninian sidadaun sira. Ha'u la hatene, ne'e ha'u-nia MNEK mak tenke halo ezersísiu ida-ne'e, tenke komunika, importante liu mak ne'e, komunika beibeik ho sidadaun timoroan sira. Komunika beibeik ho sira, husu ba MNEK para atu bele iha mekanizmu online ida, bele uza hanesan, bele kria Facebook ida ka Facebook page ka, WhatsApp page ka, ou TikTok ka, atu nune'e khusus dedikadu ba iha situasaun funu ne'e, atu timoroan sira, diáspora timoroan sira, se sira iha preokupasaun ruma ka, sira iha asuntu ruma mak sira hakarak atu foti, atu levanta ne'e, to'o lalais mai Dili ninia atensaun, i liuliu to'o iha ministru nia atensaun. Lori ba to'o, atu ministru haree kedan, haree instantaneamente ministru haree kedan, ida-ne'e preokupasaun husi timoroan sira iha UK, por ezemplu, ou ka timoroan sira iha Portugal, por ezemplu. Mas importante mak ne'e, kadeia be, flow be informasaun ne'e, governu tenke asegura para hetan beibeik feedback husi sira. Sin. Maun, ita haree durante ne'e, funu ne'e akontese mak presu ai-han ho kombustivel. Karik ita haree ne'e iha tan seluk. Atu bele. Ita sidadaun sira iha rai ne'ebá, rai sira ne'ebé maka sujeita ba, sofre hela ba funu ne'e, ne'e hamlaha, mate, lakon família, lakon inan-aman. Ne'ebé ne'e trajédia ba umanidade. Ne'e preokupasaun boot. Ita haree buat ne'ebé maka akontese iha Médiu Oriente, foin lalais ne'e buat ne'ebé maka akontese iha Gaza, i depois de 7 de outubro, ne'ebé maka israelita sira mós hetan oho, mas liuliu depois de ida-ne'e, saida maka akontese iha Gaza ne'ebé maka ema rihun ba rihun mate, no agora tan iha Iraun, ema mate, iha Síria mós ema mate. Ne'ebé buat hirak-ne'e la'ós de'it hanesan, la'ós teoria mamuk de'it. Buat hirak-ne'e ne'e hanesan sofrimentu ne'ebé reál, ne'ebé konkretu. I ita iha, se ita iha amigu, hanesan ha'u rasik, por ezemplu, iha amigu barak iha parte ne'ebá nian, iha rejiaun ne'ebá nian, hatene katak barak husi sira, se amigu sira barak mak sofre duni, tanba lakon famílias, lakon amigus. Entaun sofrimentu ba ema ne'e ne'e reál no konkretu. Kona-ba nasaun sira ne'ebé mak hanesan la envolve, ou la halo parte diretamente iha funu ne'e, klaru, ita hetan impaktu ne'ebé maka hanesan ba presu, sasán folin, ba ai-han, et cetera. Maibé mak ha'u fila fali ba ne'e, espera katak funu hirak-ne'e ne'e la kontinua aban-bainrua iha funu ida fali iha ita-nia rejiaun, iha Xina ka iha rejiaun sudeste aziátiku ne'e, kuandu funu ne'e mai besik liu ita, impaktu mai ita ne'e sei reál liu. Sá tan se aban-bainrua funu ne'e envolve ona mísseis, ka se funu ida mak eleva ba iha funu nukleár, se funu ne'e mak lori to'o funu nukleár entre poténsia boot sira, entre hanesan Amérika ho Rúsia ka ho Xina, Fransa tan tan. Se nasaun hirak-ne'e mak lori to'o funu nukleár, klaru, hanesan ita ne'e sei iha impaktu radiasaun. Radioatividade ne'e, ninia impaktu ne'e konkretu, ne'e reál. Entaun, espera ida-ne'e, ita la to'o ne'ebá. Tanba se ida-ne'e akontese, nia impaktu ne'e sei boot tebes, kolosál, ita la iha kbiit no kapasidade atu satan netik. Sin. Oke. Ita haree se funu ne'e karik nia implikasaun ba terseira gerra mundiál, ita haree. Oh, Terseira Gerra Mundiál, ha'u hanoin depende, ita haree lai percaturan ne'e. Ita haree lai percaturan iha polítika, sin, globál. Por enkuantu, ita haree katak Xina no Rúsia haree hela de'it. Além de, klaru, Xina mós preokupa ho Ukránia. Maibé desizaun foin lalais ne'e husi governu amerikanu nian atu envolve tan Ukránia iha funu iha Iraun, atu husu ajuda ba Ukránia para Ukránia haruka sira-nia drone sira ba reforsa amerikanu no Israel iha Iraun. Ha'u hanoin ne'e sinál la di'ak. Ne'e sinál la di'ak. Tanba iha situasaun ida agora ne'e, ita haree katak Amérika ho Israel halo sira oho Ayatollah, sira halo, depois sira ataka, halo invazaun ba iha, ou halo atake, perdaun, sira invazaun infantaria, mas sira halo atake bombardeamentu, et cetera, atake ba iha Iraun. Maibé Iraun ninian aliadu sira, hanesan Xina, hanesan mós Rúsia, Koreia do Norte, por enkuantu ne'e seidauk envolve an maka'as ida-ne'e. Teoria oioin. Ema balu halo, ema balu matenek boot balu halo teoria katak Rúsia hanoin katak husik lai sira esgota lai iha parte iha Iraun ne'e. Hodi nune'e Rúsia bele manán tomak iha Ukránia, tanba atensaun hotu ne'e fokus ba iha Iraun. Mas iha parte balu hanoin fali dehan parte Xina nian lakohi envolve, tanba Xina husik hela lai para Xina bele fokus mak ba Taiwan. Tanba Xina mós iha diskusaun, iha debate oras ne'e, iha atividade militár entre Xina no Estadus Unidus kona-ba Taiwan. Entaun, ne'ebé balu haree dehan katak nasaun be boot rua liu Rúsia no Xina ne'e seidauk tama, tanba sira haree hela oportunidade ne'e mós di'ak ba sira. Atu iha tempu oin mai sira envolve. Sira wainhira sira envolve, sira hatene katak Estadus Unidus no Israel fraku ona tanba gasta rekursu barak tiha ona iha funu ida ne'ebé maka susar ba sira atu sai. Funu ne'ebé maka se ita tama karik bele kesi-metin ida sein fim. Mak funu ida Iraun ne'e. Jadi Iraun halo luan tan funu ne'e, Iraun ba iha nasaun viziñu sira be iha baze militár amerikanu nian Iraun ataka to'o halo luan tan. Funu ne'e loke tan ona to'o, loke Ribeira, loke to'o Cyprus. Nah, iha Mediterráneu ne'ebá, iha Mar Índiku funu lalais ne'e, amerikanu sira mós ataka ró ida, ró Irão nian, iha besik Sri Lanka. Entaun, balu dehan, oh, tanba buat ne'e hanesan out of control, hanesan sai ona husi kontrolu, tanba ne'e funu ne'e hanesan runguranga ona. Ne'ebé husi parte estratega, Rúsia no Xina nian dehan hein de'it. Tempu ida sei tama, mas sei hein de'it. Ne'e teoria ida. Mas teoria ida fali dehan katak, faktu ida katak Amérika ho Israel, depois de halo funu loron hira kontra Irão, depois to'o oho tan Irão ninian Ayatollah, esse líder supremu Irão nian, mas Xina ho Rúsia la halo buat ida. No antes ida-ne'e, atividade ou amerikanu sira-nian foti ou kaer Nicolás Maduro iha Venezuela, maibé Rúsia ho Xina la halo buat ida. Ne'e hatudu katak Rúsia ho Xina sadar dehan sira-nian forsa militár seidauk bele to'o Amérika. Entaun, komu sira-nia forsa militár la to'o Amérika, entaun sira husik para atu nonook de'it. Entaun, ho ida-ne'e, matenek espesialista sira balu dehan katak Amérika avansa ho ataka hirak-ne'e para atu halo hakat, Xina nia hakat kloot. Para Xina hakat labele luan. Tanba se Amérika avansa hanesan ne'e ona, Xina la iha, Xina ho Rúsia hatene, sadar katak sira-ninian kbiit militár la to'o, sira tuur nonook de'it. Entaun, amerikanu sira halo buat ida ne'ebé mak bolu confinement, konfinamentu, katak deter, sira dudu Xina ba iha kantu ida, no halo Xina book an la di'ak, espasu atu book an la di'ak. Para ho hanoin ida katak funu oin mai, depois de Irán, sei fali funu ho Xina. Ne'ebé espera la to'o ne'ebá. To'o ne'e, hanesan ida ha'u ko'alia ne'e spekulasi estratega sira, sira ne'ebé maka akompaña loroloron, sira maka versi rua ka versi tolu ne'e. Mas espera ke ita hotu lakohi ida atu lori to'o funu ne'ebé mak envolve diretamente konfrontasaun entre Estadus Unidus no Xina. Espera ke lae. Oke, pergunta ikus ba maun Fidelis. Karik situasaun ida-ne'e piór ou kotu, mensajen ka rekomendasaun ba ita-nia povu sira, saida para sira bele mantein hakmatek ho kalma no sira hodi haree situasaun ida-ne'e. Bom, ha'u hanoin ita komu hanesan nasaun ida be ita dehan jeografikamente ki'ik, militarmente mós ki'ik, ita iha rejiaun ida ke ne'e hanaran ASEAN. Ha'u hanoin importante ba ita-nia ukun-na'in sira-ne'e atu kontinua akompaña desizaun sira, debate internu sira ASEAN nian, no halo desizaun ida ho kuidadu, iha aliñamentu ho desizaun ASEAN nian. Ne'ebé importante mós ba ita-nia sidadaun sira atu hetan, atu kontinua ser informadu. Importante tebes iha situasaun ida be perigu aas hanesan ne'e nivel mundiál ne'e, sidadaun hatene, akompaña iha mundu ne'e atu ba ne'ebé. I importante ita ninian, ita hanesan nasaun, ita kontinua nafatin diskusaun sira hanesan ne'e para fahe hanoin ba malu. No mós ita-nia governante sira ba oin ne'e, agora, no ba futuru mai ne'e, iha vizaun ida klaru, komprensaun klaru kona-ba risku sira polítika esterna nian. Atu konklui de'it katak ita hetan ukun-an ona. Ne'e mak ne'e mensajen ba ita-nia populasaun hotu. Ita hetan ukun-an ona, maibé risku iha relasoens internasionais ne'e permanente. La iha nasaun ida ona, la iha nasaun ida maka ukun-an ona, ne'ebé la iha ona risku. Ne'ebé la iha ona risku, buat hotu-hotu aman de'it, ita hotu-hotu kontente de'it, ita kaer liman dansa de'it, kalan tiha loron tiha ita dansa de'it, la iha hanesan ne'e. Labele hanesan ne'e. Iha relasoens internasionais, risku ne'e permanente, aliadu ohin aban-bainrua bele sai adversárius, depende intereses komún, no kontestasaun jeopolítika eskala mundiál ne'e kontinua nafatin, i inklui mós Timor-Leste, hetan ona independénsia, maibé dezafius no risku sira ba futuru ne'e, ita presiza atu kontinua analiza ho didi'ak, matan-moris, neon-na'in, no koñese ema nia rai, koñese nasaun boboot sira ninian polítika ho di'ak, koñese sira ninian lala'ok. Hatene sira. Para ita mós bele halo polítika ne'ebé mak di'ak ba ita-nia interese rasik. No fim, ita timoroan, ita-nia interese boot liu maka Timor-Leste ninian prosperidade, Timor-Leste ninian sobrevivénsia hanesan nasaun, hanesan Estadu. Obrigadu. Ba haree-na'in, ida-ne'e mak ita-nia entrevista ho entrevista ikus, no rohan ba ita-nia bainaka espesiál husi Prezidente IPEA. Maski iha difikuldade ba nia tempu, maibé nia konsege to'o ita-nia estúdiu, i agradese no obrigadu barak ba ita-nia komentáriu. Obrigadu.